Tetas yang udah jadi suhu optimalnya itu 37,4 sampai 38 derajat Celcius. Kalau di atas 38 derajat Celcius nanti akan mati soalnya terlalu panas. Yang pertama ini ada nampan berisi air, itu tujuannya untuk melembabkan suhu di dalam sini. Terus yang ini ada rak telur, ini untuk menaruh telur. Terus ada bolang 3, terus ada termostat ini untuk pengaturan suhu.